Ih, ndak meh lai pose Nana bagincu padepit doh. Nah, terus cantik nampak dek abah. Dia tahu dek Mpin, ah. Terus cantik gitu, ah. Jadi koko ndak bisa lapeh dari Ena doh. Iko ko kehidupan Ena. Dia jalan dek Mpin tu. Sampai ka gigi-giginan lah gincuan. Tu Mpin tu harus balaki. Bia bisa badiko, cantik, mempesona. Rencana Mpin ka manggaduah laki si Nur tu, ndak lo jadi doh. Baa tu, asa jan laki Ena jo Nicip yang ka digaduah nyo Mpin. Hati-hati meh lah. Ih, ndak mungkin doh, Na, laki Na samo laki Nicip lo ka Mpin gaduah. Sagan lah Mpitnyo, kan kito kan bestie. Tadi baa kok lamah se nampak dek Na, Mpin, ndak malek semangat hidup doh. Tu teh dek Na kan, sabana Mpin tu sebel ka Nana patang tu. Mandanga Nana malanguah-languah carito Nicip. Muaro Labuah, trek-trek Solok, Muaro Labuah tu ya, Nana yang ah, ah, ah. Tu sebel, sabana sebel. Cuma, Mpin ko sabana kan bosan kesendirian, tapi madang ka balaki tu, Mpin panjang lo pikiran Mpin dek nyo, ndak sanggup Mpin doh sekaligus jadi tulang punggung, tulang rusuk, ndak sanggup Mpin doh, Na. Nicip! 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 Begitu lah ni laki. Dah dong, babah ka batandang-batandang tu, kalian mangaji lu tanicik-tanicik. Apa ka situ, ah? Wak. Ndak pagi, ndak siang, ndak malam tu, ah. Ndak ka batandang-tandang kalian. Ajo lai, mangajo lai. Lah muak den iduik tingga di siko di tampek ko. Bismillahirrahmanirrahim. Lamak lagi, Cip. Lamak! Mano nak ka lamak? Postek, Pit. Lamak, capek lah. Capek. Nyo sasendok surang nyo. Aduh, angek mari tu, Mak. Ko lah ka gabang. Kalua kami ni, Cip, dek angek di rumah. Tadi kalian duduak di siko tampek den, mampagunjang den kalian dia. Eh, patuik lo teh kami pagunjang ni, Cip. Itu kan terbagak di kampuang ko, di RT ko. Talang hari tadi ni, Cip, ni, Cip. Kau cek Nana, kau kadang kau panjilek. Ha? Anu kalian carito tadi tu? Aden carito untuak apo tu, nyampik lagi ceknyo ka mangaduah laki si Nur. Rencana. Rencana kau, Pit. Rencana kau, Pit, jan sabuik ka kau. Alah tu, Pit, ya. Ah, kau sudahlah jando, rentenir jahanam pulo. Kau kurang-kurangilah mangaduah laki urang tu. Pelakor tu kau nak disumpai sen di urang, iduik kau tu ndak salasai iduik kau tu doh. Ha? Ha? Laki si Nur nan ka gaduah. Aden sajan laki si Nana lagi jo laki. Den ko gaduah ko den lumah muncuang tu jo den binatang. Kalian tu kan bestie Mpin. Hei, zaman kini patuik ni sudah lah, duan lain ndo patuik dah. Kadang ni ko nak badiak-adiak ge tu amuah jo lakinyo diambiak ni ko. Sudah gata. Kalau kau manggata tu kau. Aden kini di komplek ko den nak tantu den doh, ha, lah paniang nan ni ko jando. Rentenir jahanam, nan ko pakak gilo bacakak tadi malam main kol. Ah, kadang ndak tah ka kama den ka lari, kalau amuah den lari ka bulan lari den kalian lah. Ih, kalau ndak ado Nicip siko, baa tu gairah hidup na lah. Kama nak ka mangadu lai Nicip. Nicip tu atau sia lah tu jalan tu nampak kalian tu. Si Nur nampak itu. Tu lah. Aduh, kau jan lai kau lelok kau. Aden beko dikicek do, bawa teong lo den kau, kau nak lakinyo kau gaduah. Nyo kau bakawan lo jadi mancari namo den. Buruak namo kami baduo sen. Tu apa jatuah lelok tu? Ibo kau caliak tu dah. Ah, lah. Laki lo kau gaduah. Dia lutak lo tu. Wajahnya memprihatinkan. Tu itu. Biarlah bapikir ulang nanti baliak. Tu, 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 kalian tu lah dua. Tu kalian. Panggali ni, Cik. Kama kau? Pai mamanggia. Pai mamanggia. Pilah bakirok ko lah. Kasih ni, Cik. Yo. Bak di kau ko ah. Bantuak itu si Nur tu ah. Itu lo kau gaduah lakinyo. Kau kadang ndak botak doh kau kadang kau doh. Ibo kau caliak tu doh. Jalan pe di kau bantuak urang ka mati di kau. Salah, salah. Nampak, Cik? Mak. Mpit. Itu mangkonyo kau tu bisuak kau ka bertindak tu, Mpit. Ijan nan kanai sumpah urang, ancak kau cari laki tu, indak nan bujang nah. Ha? Indak duda bana nak nah. Kau kecilan kaki urang, yo, model tu. Ado kadang dek ibo yo kau se nyo, Pit. Ha? Dek kau tetangga siko, ado si Nana ko dek lah lamo babaua nyo lah batahun-tahun siko, nyo ngarti dengan ati den ko muncuang, esok nan kasa dek kau. Kalau kau model tu, model tu paja tadi tu. Bajalan se bantuak urang mati di ko si Nur tu. Inyo lakinyo lo tu. Oh, nan ka gaduah. Hei, kalau kau nak mangaduah laki urang, dicaliak jan lai anak, eh. Urang kayo. Ah, tujuah keturunan doh abih harato, eh, doh. Baa jadi pelakor mode itu doh. Iyo. Si Nur doh mah anak, eh, doh. Tibo awak doh, eh, ni, Cip. Anak se di ko satangah lusin, anam ibo awak. Inyo samo lo jo kau. Tulang punggung lo di kau. Ah, ndak jadi tuan rusuh ciek di kau doh. Ko kadang ndak apo masuak mode tu capek ingek-ingek ko deh, ah. Eh, tarang ari pangka turiak ko tu. Aden dek ibo jo kalian se nyo. Aden kok ado baduo bantuak ko, Pit, ah, baduo lo bantuak Nana ko, ah. Den banaman kalian ka apo tu, ka tangga apo, nak micik ko leh. Ko lah ka rugi, ah. Dapek tangga mode kami ko. Saya ka manyesal Icip leh, kalau ndak Nana. Makanya. Tapi gin tuna. Awak ko elok-elok lah. Jadi jangan apa ngatur dia tu lah. Banyak ngicek leh. Den pai leh den. Dak kulindak ka salasai den apo kalian ko doh. Tu mah kami leh ngicek. Nanti kalian, den ka masak ke leh. Kalau indak kan sudah deh bagunjang kalian doh. Tambah badoso bagibah-gibah je deh kalian, terang apa kata dia. Kira kalian leh, Bang. Ndak apo namanya. Tak tantu dok jalan pikiran ni dok. Ah, pulang tu lah. Oh, iko. Pulang tu lah. Pulang lah. Di rumah lah. Asa dampit eh, kalau na yo dah ngurus laki na lah. Abang!